Mises, nii palun. Tšau kogus, et kuidas te täna päev läks? Minu läks tänane päev täitsa hästi, oli kaks trenni. Esimene trenn läks väga hästi, ratsanik sai väga hästi hakkama ja oli light trenn. Teises trennis ei läinud nii hästi, kuna ma ise ei suutnud keskenduda ja ratsanik ei olnud üldse paremad teid.
see tegelikult on nagu parem autokult, kes on... Jaa, ma olen. Minna nii siis ka, kes ta on? Ma olen... Moritz. Yeah.